YouTube ni ang rang ni lub ni bagwi YouTube le khaya do. Bekereng tar hode. Oh my God! Wow! Hello guys, haino hai lamsogo norok jotono ani kwtal video o. Bai tongbai kha khe norok joto kaham no wngna. Ang hwnkhe town o phaijak. Samung kaisa nangmani bagwi town o phaijak. Hinkhe tabuk kisa berai laijak, shopping rok khlainai hinwi. Actually ang to kunu manwi painani kwrwi. Hinkhe logi o je tongnai rok painai. Direct ang lama no hoite se video start khlaijak sio. Hinkhe norok se aswk naitongdi. Obo hinkhe o juta, borok rokni hai se juta. Ani nogo kanai hinwi ang kaisa paikha. Tei naidi borok amswk kwrwi obo bemar se. Bishal mart kotor tei borok bango. Hinkhe chwng aro bisi tongmoliya. Hinkhe chwng oro phaikha. Tabuk hinkhe Lake Chomoni bazar sokpaijak. Shopping mall o amswk video khlai maliya, tamo hinkhe belai kheno borok kwbangma, haini bagwi norokno video khlai phunuk maliya. Tei bisingo ang bo kisa lachio, borok kwbangni bisingo video rok khlainani, haini bagwi video rok khlai maliya. Tabuk hinkhe naidi chwng tamo tamo paikha, painai le amswk kwrwi, tamo hinkhe muya kisa nakha, watwi simi, hinkhe watwi 50 takani 1 kg. Tarpore nakha obo mangso, mangso se 500 taka kg bo. Town se hinkhe ba kisa misa dam, omo hai tai ko. Pahar rogo to, pahar amchai rogo to amswk tong nangya. Kg o 350 rok kan manthok last, last bazar o hinkhe. Tanna swrwngya wng tongkha. Bekereng no wasing chikhak chikhak khe tanwi. Ang jetike o bekereng bukurung rohornani jat khe tano. Naitongdi ani video choyasa and subscribe, like khainani ta pokdi, video no simi nai ta thangdi, jara viewers kwtal rok hwnkhe norok like subscribe khainani ta pokdi. Mwswi rok. O shopping rok khlaina thangkha hinkhe kangsa kungsa paimani se aswk khlai thango, hinkhe o khaima bagwi chanachur chakha, mangso rok kwrakha dakti dakti khaiwi. Obo wngkha ondro. Bai ondro khailainai chwng tini. Sabra nogo phaijak abo sakta, ang nogo phaijak abo. Ang tini kisa town o phaimani kam nangwi. Khwna interview tongo hinwi jotono sai manna. Abo se ses cancel chwng thangsu, postpone wng thangkha. Ko mangso, mangso khe to omo baja se khainai. Khundro pui bo tujak. Khundro pui mora sa phiri ma mukha. Tei mora sa iko. Khundro pui mosteng rang bangti kwrwi mora sa phiri ma mukha ta. Iko. Songna rwngya phano song tongo. Song kaisa rwngnani hai diba, aboni bagwi song kata. Okheno rang khamlangkha. Town o phaimani. Rang ya. Town o thangwi kunu lab kwrwi. Wansa rokno pusina simi se. Mo muya rok, mo muya rok para rogo. Oro joto 50 taka ni naising naikhe. 50 taka ni kg kaisa. Haikhe hwnkhe 20-30 kg rok haino manno. Haikhe hwnkhe. Bosta hisab khe phaibai ya. Mo muya se ma phalchinai. Exam rok paikhe muya phaiwi ma chao teisa. Muya phaiwi. Ang dolo phaina hin tongnai. Amo piyaj rikha, tabuk piyaj. Piyaj rikha, moso, moso hulwi risum, haching rok togwi rikha, jotono. Pa, tamo aswk mosola kwbang mo, tam tam mosola sai khna rikha de. Jotono tongo. Obo hwnkhe rong, mane mui rong na bagwi da. Horo hwnkhe abono bini je original bumung hoi maya pun. Abagwi. Abagwi. Ma khuya. Ma khuya, obono hino color. Abo khe jira. Obo hwnkhe jira, jira no khe hoi mano. Tei obo hwnkhe tamo rok sai maliya. Coriander powder. Coriander powder. Coriander tamno hin. Boino swnglai sidi. Comment khe sadi hin sadi. Coriander tamno hin comment khe sabai di. Comment je kaina kwrwi ani video o. Boro bo YouTube ni rang rok ma chano. Mo ma. YouTube ni rang to ma cha glak ang. Asa kwrwi kha. YouTube ni rang se sai tong kheno. YouTube ni ang rang ni lob ni bagwi YouTube le khaya do. Omo just kaisa tamo ba chini je lai thangjak je wng thangmani kok rokno muitu khaijaknani kaisa bijap, bijap hai ta bo. Nwng tabuk aswk balokjak boi rokno porikha hwnkhe chwng pori naikha hwnkhe saimano a somoyo mwtwi wngkha, ahai wngkha, ere wngkha hinwi omo hai same no. Ang bo video khaikha tei ko olo naimanai jak. Thwimani pore phano chwng naimankha ta nokni borok rok. Eko tabuk thok, thok khuluk tongo. Mo khai som. Guys, mon tamo hinai mo khe som. Thok aswk ta di. Ang khe buphang mangsi. Buphang mangsi. Ang ani sister song oro phaijak. Ani sister no nukha na ani video ni bisingtwi. Agi rogo jara regular ani video, ani vlog rok no je nai tongnai rok. Hwnkhe to sini na ani sister sabo. Hwnkhe bo hwnkhe town o jara naiya rok hwnkhe to sini glak. Hwnkhe video to lok thanai aswk pura first to last nainani rinani hwnkhe to lok thanai ani MB rok bo kwrwi thanai. Hwnkhe ang norokno short short khe phunuknai. To video chayasak nai tongdi ta. So finally chwng tak se mai chanai do. 12ta kai, 12ta kai. Maisa bai kok sama nang ro do. Abo mangso baja. Tamsa chakhala? Ha? Tamsa chakhak? Ba. Ang mai thana sna sala. Muya. Ha? Maisa bai kha no. Muya se rigra di. Watwi muya ma siklimo. Deboni mui abo hamkuk bai. Wngkha ang yak sukha, yak subai khe. Haya. इतना ज़्यादा नमक हम पहली बार। पहली बार nwng si bwlasa nini bagwi nongo. Nono khe thap thap khaidi nwng. Hai. Ayo, thwila sinai. Muya 50 taka no. Tophano. Tei bai sung sung kan chanai. Aw. Twi khe nango. Pap suku. Som bahai khe moso bai som phul kha ba. Ang som ya bahai khe phul. Som ya khe wngko dang ba khe kepek ba doi. Som din no. Bari somo. Som phul phul. Abo nwng je daja adi khe phulka. Mayo ma tang kha chana la. Phulte phulte khe ma chasa. Abo bagdi bagdi abo bagdi mangso. Muthungna da. Bupuru muthungwi bupuru chana tei khwna phungo chasinai. Tini mai chama bo lejak, mui bo songkha bwrap chini. Chadi, chakha se phan tongna bwlwi nungni. Tei abo tam phan nungni.